jara haktar hayung ni kok tumanai tongnai rok borok khana kana tini Lokshaba अधिवेशन choli tongmani jorabo khorongni borok parliament a habai tear gas harogiri ka engkama naina thangka belai khe wana ma singsa tani humle desh ni kasa kotorma parliament nokose security belai khe jaya hairo khaijak tongonga ke onyo jaga rogo busuk buti ingi tongno haike sing saimano 2021 obo omote hekeno gothogi thangjak je parliament no hamla khaye je bisingni je minister tongnai rokno butharani naimani haipana joro security rok nijini langmano buthari fano oja hamla khanyani hingni hanya rokno bisingo dalia aje 2021 gotnang mani amoni salno tinini din hai hayake 13 December koktomani bisingti saimangka keboni sagrok to amso kuno dukhuman dia ge belai kheno wana ma singsa mo India hayaka Bharatni security no naine kake amso Bharatni parliament bisingo bai ke tear gas amatlangi thamaka security ni bisingti layei gandike soba samung hamya klanyan nai kya jagawo getamo Bharatni security hamya hani da phunangna naimaklai oro kok kabang matongo haipena investigate khaimeni porese bisini kok ro khulugi habene ngate kasa Tripurani kok tuma hangake norogomo choto jagana tabu khnai tongna je Tiprasa Christian khaina rongna ST cancel khainani hinoi Tripurani TJSM rok demand khalemani nge tabu kok ngake December ni 25 tarik wo borok Tiprasa rongna ST cancel khaina hano demand ni bagai gathering rally khaina nai aguli ostobal mato ngeke kok ngake mo oro haise omo kuno raidani bisingti de samung khlajak tong Bharat haktorni omo Bharat ni kuno সংবিধান আদিকে সিজাক দেতো বুবাগরা সং ভারতনি সংবিধাননি মোতাবিক সেপারেট স্টেট গ্রেটার ত্রিপুরা আর্টিকেল 1 and 2 ni bisingti sani tomakhai aguli rogore reli khainani permission anakha belai khe muskil ke manao inka mo to সংবিধাননি kuno rai deo sikrei ingeta mama hasago tongnai Tiprasa ba Tiprasa na da phunangna naima klai sungmate bada hasago masa yama ning yama poriyang tongna nangma klai Tiprasa rok piring poro inge nang hai dormo khayo ang hai dormo khayo hnei thancha toni da khaina nai belai khena wansuk jangnai kogrok mo omo Tiprasa hindu khai tongnai rok phona sajagya tamni himle omo dofasi komor nai dormole tamo tini khnapana ang jesa dormo pana khlai tongmanu dofale tini kmai thanga ke khna tai mangla omo tamo humale omoni main reason ke nang hai dormo khayo ang hai dormo khayo hnei dofano thancha toni yakhai firing pore khlai chikon jati khlai chini Tiprasa rokno phunangai tongoi chini Tiprasa rokni jaga nana nayo omo ang simi saya kwbangma Tiprasa leader je Tiprasa ni bagai samung khlai tongnai rok borok bo kwbangma news hayaka koktomani bisingte interview na hajaka khe borok bo amtei kongno shau ge belai khawana jakne kokchi Tiprasa dofani bisingo amsungno tini video noro video sajaka like khlai di ta channel no subscribe khlai di te bell icon no click khai di je pra ang video ko tala upload khayo nongoro notification plak ka sognya bage ta comment khai sadi bahai ingjaka tai nongni bukhani kok bo sari comment ni bising te khe Tiprasa rong bage wan chugina ke belai khe khabo khamo wa nawo saboni bo sarai mongnangkha amsake birman nung tonga nangkha Tiprasa ro tai boti bongna tongkho Tiprasa rong ni hamna da tong hamya dangna tong amsungno